العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1437, Shawwal, minaxaso, linka alhadi, o wa 15ndi. Miladiya 2017, lenko wa xa kabundi. Suratu Ibrahim, alayhi salam, lenko wa la halaqe 18ndi ŋa. Xerebere aya 37ndi, o ma giri, o ga yerendu. Ken koto siginda Hajar, a kini Ibrahim kan moxo, wa hakada a di renme manini iri sabun ŋa Makka. O ni qissan noxondi, o ti ari kitabu sahanton pilli di xerebere o ɲena xara Sahih Muslimu di nanti Ibrahim, a ma gara ma garu sikki mana, a ma toxoranganden ɲa. Warni kuyeti garu haqiqandi. O ti hillo kun ŋa Alla jatindi, hana ga ti inni saqim, ke ŋa watunu keni ho haran. Hillandi wa qawluhu, a da digamen ŋa, bal fa'alahu kabiruhum hadha, i ho gore ke, ken ɲa nda ke golle dabari, ken ŋa ni na mununu ku xoso xoso. Ku hille heti gare, wa hakada sikkandi ke xa heti gare. Ken koto siginda Suratul Anbiya, aya no ɲena kuɲa xara. Aya 11ndi ga ti, قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. I ti xari kay soron ɲaxon kamma, kudo i kun ŋa i na sedi nan padari, o ga na tirindi moxon be, a da go jabini, a do ga kebe ɲana tayi, gella gana ɲa gana sigade. Idan i kun ti illi tay, i gonun ti gonun dangani xari tay. Suratu Safat di tun kanti, fa aqbalu ilayhi, i jonkoy katta Ibrahimu ya alayhi salam, yaziffun, i ga ra tawno kattay, ay yusri'un. I jonkoy kattay ga ti i dalli bane, nondono, munu batana, munu baten ŋa, ushribu fi qulubihim ash-shirk. Illa kapen ŋa, i da ken ɲa ɲamin lemmaxu, i sondomundi. Idan, fa aqbalu ilayhi yaziffun, i jonkoy katta Ibrahimu yi, ra tawno gani kun ŋa katta Ibrahimu ya. Ken paxatin ŋa i do Ibrahimu ri. I da gari biran be Suratul Anbiya i di, قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ I ti yala an ke ɲa nda kuɲa, ke ɲa to ku bat kamanun ŋa ya an ke Ibrahim. أأنت, yala an ke, فعلت هذا, an ɲa nda ke ɲa n golle ɲa, بآلهتنا, ti o ku bat kamanun ŋa, يا إبراهيم, ya an ke Ibrahim. Yala an ɲa nda ke ɲa to bat kamanun ŋa wa? Ni su xoso maganta bane na ken toxo, yala ke ɲa n golle kaman nan ke ɲa yi wa? قال إبراهيم عليه الصلاة والسلام: بل, ay, n ke ma dabari, ke be ga ra dabari, فعله كبيرهم هذا, i ho gore ke be hay kene ke ya, ken ɲa nda dabari. A ga yaren ta yimme kisinten ŋa hontey, xa ke be ga ni kuttun ŋa, kuncu ko homanten ɲa xose hoya, idan i ho goren ŋa, mununu ku ho goren xoni, ke be ha kene ke a ya nda ken dabari. Idan Ibrahim ga ra ke koni, a ti dangani, فاسألوهم, xa da mununu ku xa di tirindi, إن كانوا ينطقون, gelli ga ni ga sehene. Xa di menu tirindi, a ga bat kamano ŋa ga wure, xa di tirindi gelli ga sehene, konda ga xoso. Idan i na ga jabi, ma ga mati bat kamano ɲani. Idan, a ken kondi xallen ko a ti i ho xoro ke ken ɲa nda dabari. Yani ken ni na, mani ɲa na tawriya ɲa dabari, kudo i ga tawhidi mbangandin moxon be, illa ka fella ko sontaxun ga bangene moxon be. A ti i ho xore ke be hay kene ke ya, ya nda dabarin xa kaska humante, A siren ni i me raxen di, فاسألوهم, xa di tirindi, إن كانوا ينطقون, gelli ga ɲa ga sehene. Bat kamanu ɲa gani, idan xa di tirindi gelli ga sehene. Ke ga ɲa biran be, فرجعوا, i sage, إلى أنفسهم, kati i du ya. I menu jaati ke i sage kati i du ya. I ti me danŋa ni, فقالوا إنكم أنتم الظالمون. I ti haqiqa axa kun ŋa, axa kun ni toɲaŋundaano ɲa xa du danŋa na do tanan danŋa ni. Kan moxo xa na xa ga ho batta, ke be ra ga nta sehene. Kan moxo xa na xa ga ho batta, i nda ya da kamarante moxon kon. Idan i men duru kuti me danŋa ni axa kun ŋa axa ni toɲaŋundaano ɲa. Rabbul Alamin a da sabatini nanti hilla kappen ni toɲaŋunde ɲa. Yere hilla kappano ɲimme hay ga da sabatini nanti toɲaŋunde ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala da sabatindi nanti toɲaŋunde ɲa ni, sere sirun da sabati nanti toɲaŋunde ɲa ni, hilla kappano ɲimme da sabati nanti hilla kappen ni toɲaŋunde ɲa. Warni an na ɲimme hana yonkin toɲana tanan kani. Hilla kappana yimme yonki ke toɲana. Hillandin ni kannan xaxa, watanan xaxa toɲana, a ga yambana kebe yaxen kani. A ga ɲaana sabu na kebe ro hilla kappen di, kebe ga da ga sabatindi na kamma. A do mumini be ga torene ti hilla kappe ke, a ni toɲaŋundaana ɲa, ke su ko manten dangani. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Yere i menenen kamma, إنكم أنتم الظالمون. Axa kun ŋa haqiqa, axa kun ni toɲaŋundaano ɲi, axa i menu da do tanan xaxa dangani. Toɲaŋunde be ga n bono ta su ko manten ŋa, ken ni a shirk, hilla kappe. A ya n bono ta su ko manten ŋa. Alla nta xa farna gane sirin dambe sumaxa a kamanga kara kamma. Sere su a ga karane hilla kappen toxa a kaman maxa, Alla nta xa fare ɲaana a kaman dangani. Idan yere hintiren ni kama ɲimme a ra xendi hilla kappano ɲimme a hay ga ra koni nanti ni toɲaŋundaano ɲa. Ke ti nenen ningin digame, wahabiyan digame, ti ke hilla kappano ɲimmi menu nenen ɲa kene ke ya. An ga ɲa kame garante an na fasarnu kunduwa. An ga bara tawhidi ŋa moxo moxo yere an na fasarnu kunduwa, fasar kille tana suntan maxa to ano me soxinten tani. فرجعوا إلى أنفسهم, i sage kati i menu ya. Mufassirin yugo ti i sage kati haqira siren ŋa. I sage kati kanden ŋa, i me miri ti taxasen do haqiren ŋa. I do kebe ga bugu ken ɲa, فقالوا إنكم أنتم الظالمون. I ga sage kati haqira siren ŋa kebe ga kiti maxa, i yugonun ti yugonun dangani haqiqa axa kun ŋa, toɲaŋundaano na axa kun ŋa, taxa hilla kappen sababun. Na tantu ka humante i ga n sabati ke haqiralla kamma. Xa sabaten maxa ɲa ke kamma, kanden na Alla maxa. Seren ŋa tonŋu ŋallin xa wutten ɲoxoten ni. Seren ŋa tonŋu ŋallin xa baten ɲoxoten ni. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Kama o ŋarindi tonŋu ŋa, o na ŋari nanti tonŋu ɲa no, o na tu, o n tonŋondi tay, an no warjaxa batten xaxa ya. Yere i da tonŋu ŋarin xa maxa i na ha. Awa Abu Talib, a da ŋari faren ni xe faren ɲa ma ga sugunun xa ma tonŋondi tay, a ma wona hay. Na tonŋu ŋari bane ken tan na hana man nan tonŋondi tay ya na golli. I halle na tonŋu ŋari, i sage na koni xadi. I da tu tonŋun ni tawhidi ɲa yi, Ibrahim ga kebe kamma, i ma kempe ken ŋa, i da kira kendi, i da ko kammo, i da dula ka kwa. I meno haqiqa ŋa ni kebe na koni. Ken ɲa ni hilla kapana ŋa duna nuxu sanda gara masala digamun noxon da i ma hujan cigindi du kamma. Ay men nene ke kamma, dalilen ci ka kamma ti ken ɲi. Idan walakin sabate maxa ɲa ke haqiqa kamma. Tunkanti, ثم نكسوا على رؤوسهم. Ken palle i killa sage in kollon kamma. Mana i bugu ke hakkara sire di nan cagero halle. Tunkan pay gara misali kan nan xaxaye ken na tilla sage ɲi. Masalan, sere ɲa gani na sigindi in kollan kamma tanun ŋa kammu. Yani urera nan daga kammun di, kammun nan li urera, hallen daga kane, kanen li halle, watini ke a dangani tilla sage. Yani gani ali ha, i ga da ali hala kebe ŋari ga sehe pay, i gan toxo ken ŋa ali hala kamma ali hala telengonte ɲa kene ken ŋa, i ga bugu ken kamma nan cage katta hilla kappe ke demanden ŋa, a da ɲi ma bugu a di, a da ɲi ma bugu hilla kappe ke di, xande hari haxati biccinne da haqiqan konine nu kamma, tunkanti ken palle i tilla sage in kollon kamma. I ti Ibrahimu dangani, an ga tini o ni tirindi gella gana ɲi ga sehene, لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Haqiqa Ibrahimu an ken tuyi haqiqan tuwaxun ŋa, kuma ɲa i ga sehene sihanu hiti ko, o ku i battan xiranta sehene. Xa hayindi i kun maxa keni huja ɲe, keni lebu ɲe i kamma. I ti Ibrahima an tuyi haqiqan tuwaxun ŋa, kuma ɲa honu ya i ga sehene, bat kamanu hiti ke i ra ga sehene. Bat kamanu ɲenen xa sihano heti, i ra nta sehe dangani. Ken paxate o ni tirindini kan moxo ku benu ga nta sehene. Yere Ibrahimu ti dangani, alayhi salatu wassalam, war ni ɲandi xoso, mi xoso, ken pete Ibrahimu hammin ŋa, hammin ni kanna xaxayi, i na tawhidin bangandi dangani. قال، Ibrahimu ti dangani, alayhi salam, أفتعبدون من دون الله، yala xa kun ŋa batundini Alla wuredun ŋa, mana Alla tanan ŋa, ما ho ŋa ho kebe لا ينفعكم شيئا، an ta xa na hana honne a xa ga na na hamunde. ولا يضركم، an ta xa torono xa ga gella ga na kisiyen xa ga munde. An ta tora su kiɲa xa ya. Idan a ra nta na ha kiɲa xa yi, a ra nta tora xa ga ɲontono ba xa ga yimme ndi xa ga. Ay me ra nta xa na hana, ay me jaati ke xa ra nta xa torono. A ra nta xa na hana, a ra nta na ha kiɲa xa yi. A ra nta xa torono, a ra nta tora xa ɲontono ba xa ga yimme. Yala xa na ken ɲa batta. أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا. Yala xa na ho ɲa batta Alla tanan ŋa, ken ɲa na Alla wuredu ke ya. Ho kebe ga nta xa na hana honne ya, شيئا kebe ha kene ke nakira ɲa ni. النكرة في سياق النفي تفيد العموم. Nakira ŋa ne xatanden ɲa diga moxo di, a wa logo ɲa koyini. Honne so i ra nta ken na hana xa dangani, ولا يضركم، ho kebe a ra ga nta xa torono xa ga. Yala xa na ken ɲa batta wa. Safati di tunkante Ibrahimu ti, قال أتعبدون ما تنحتون. Yala xa na ho ɲa batta ho kebe a ga yimme ga sekke na ɲorondi. A ga yimme na daga solle ŋutu na segu na ɲorondi, a ga ga munda na ɲa moxo be. A ga munda na ɲa seren coranya, sinya sewrandi, jaganya sewrandi. A ga na segu na ɲorondi, giden ɲa ga na, a ga na segu na ɲorondi. Yala xa na ho ɲa batta a ga yimmenu ga kebe sekke ta ga kittun ŋa. والله خلقكم وما تعملون. Alla a da xa kun taga, a da hon xa ga taga ho kebe a ga ken dabarni. A ga n xawa ken ŋa la batta wa, ma a ga n xawa a taga ho ɲa batta. Idan a ga n xawa Alla batta. Idan kebe ga ni Ibrahim soron ŋa i xube hilla kappen. I ɲi munun batta, xa ga ti, ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. I ɲi munun batta, وهكذا i ɲi xason batta, i ɲi sanen batta, وهكذا i ɲi a tanan batta. Illa kappen ŋa, i xube ken do xube dingaran tusu ko manten. Idan ken palle Suratul Anbiya di Ibrahim ti dangani, أف لكم. Uf, ali sirinni kannan xaxayi. Ken na أتضجر, ŋa lixini kan xibaren. Wado, ali sirinni kiya. Uffi xon. Lesilin ni ke ɲa moxo. Walakin yere mufassiruna nta manan ni kannan xaxayi, qubhan lakum, bone wa xa kundanŋa. Mufassiruna nun pankande ga do ke ya. Wabo, uffil lakum, bone wa xa kundanŋa ni, late wa xa kundanŋa ni, halake wa xa kundanŋa ni, walima ado hondanŋa ni ho ke be ta'buduna, a kunga ken bakka, min dunillah, gelli Alla wuredunŋa, mana gelli Alla tanan. Bone wa xa kundanŋa na da xa batu hono. Afala ta'qilun, yala xa nta haqqirene? Kebe ga n xawa batina xa na ken batu, kebe ga ti batu wa xa na xa halle koy baka ken batiyen maxa. Warni haqqira siren ta ɲini sere sangarno hilla kappen. Haqqira siren ta ɲini sere sanga balla tawhidin ŋa. Tawhidin ballanan ŋa, o na duwawa ɲaana danŋa na Alla na haqqira sire kinay. A wi ga moxon tuwa, i mini moxon ta, i saxu moxon tun xa haqqira siren tay. Yala a kunta haqqira a nan fahami, na hanga kebe batiyen di, toranga kuten di, yala xa nta hamina xa na ken tu. A xa nta hamina xa na ken batuwa, ku hi xafunu benu hakene ka xa na ku baten toxono. Ke ga ɲa biranbe, i turunŋa hoka hukenŋa. Qalu, i ti me dangani, harriquhu, xa da Ibrahimu xa da bi. Karnde bane here xa da bi. Wansuru alihatakum. Axa batkamanu ku axa na kun dema. Batkamanu an na dema muruna ken ɲa, xa ken ɲa ga an ken dema naxa. An ken ɲa ga ken dema naxa. O bati honni Alla yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O na dema muruna bane. Kay faranti Ibn Abbas dangani radiyallahu anhu. Ibn Abbas da halle daban kamma. A ta dangani, wa idha sta'anta fasta'in billah. Dellangane dema mure ɲaana, dema mure ɲa ti Alla. Batkamane ɲan xawa nan ken dema, an ken ɲan xawa nan laxadu xa sakarta ken. Nxa an ken ga batkamane be demana, mani fayida na baten. Mani fayida na baten. Muminin pay hinu ŋana koto haxati me laxu ŋa texa kana na jonkoy kata Alla na dema. An na muku a ke farun ŋa, Rabbi nsurni, n kaman dema. An na muku a wa nasarnahum, o di dema. Idan, batkamane be ga ntan dema na fayida nta batiyen. Haqqira bonontaxun bane an. I ti xa da Ibrahimu bi, wansuru alihatakum, axa na axa batkamanun dema. In kuntum fa'ilin, gella axa ga ɲoŋondano ya, demandano ya axa batkamanen dangani, a xonnon kamma, a xonne goni kannan xaxay, ken ni Ibrahimu. Gella ga ɲoŋondane xa da ken dabari. Idan, i da me ɲamari nanti mani, i na Ibrahim i na bi, i ni batkamanu ŋa i na kun dema. Idan, binde ke da ɲa kan moxo ga. Tunkan ke Safati de. Qalu bunu lahu bunyana. I ti me dangani, xa da tagande ɲa dangani tagaya, xa da tagay ɲugo a ga na ken taga. A ga na tagay ke taga nan duguta, a ga na indon kumu tagay ke noxondi, warni ken ɲa ni toge nga ka bono. Haxatu sa ga na tagay noxondi, imbe ga na tagay noxondi, walla ga na gumban noxondi, walla ga na ho noxondi. Ken ɲa ni toge ndo, tawaye ngarni moxo sir dinan ta ga na ɲi bira kullen kamma, a toge nga daga na do nukunti, wa hakada, hanke nga wayini daga na doro, a ga wayini di doro. Wa hakada, ken ɲa ni suwanga bella ga dipene me kamma ga. Idan, i ti me dangani, xa da tagande ɲa dangani tagaya, kebe axa ga kumunde ɲana noxondi. A ga na tagande ɲana nuguta, a ga da suwan kuma noxondi, i da bito mani me ɲa tagana, i da bito mani me ɲa suwanna, i da bito mani me ɲa kummu, ke suma kono dangani, ko a gelli Israiliyatinu ɲa. A ga na ken ɲa biran be, فألقوه في الجحيم, a ga na wutu na hitta mani di, imbin kuma xote ke noxon di. Jahime ra, i ti nanti laxara xallen ŋa, a manan ni kannan kaxay, imbin kuma godobante ke be gi maxa, imbin kuma xote ke be gi maxa, i digamen manan ni ken ŋa. Tunkanti Safati di, فأرادوا به كيدا. I da hera buren ŋa, i da kella muruti Ibrahimi. Hilla kafano haxati su i do hera bure ɲaana me katta tawhidi ɲemmun ŋa. Bidiyan gumu haxati su i do hera bure ɲaana me katta sunna gumun ŋa. Kutano i do hera bure ɲaana katta batano ŋa haxatin tu ko mante. Basarancere anta lampunu ho bure ndi katta sere ɲaana ma ŋa. Tunkanti da hera bure ŋa i da kella muruti Ibrahim. فجعلناهم الأسفلين, tunkanto di ɲa ŋuɲerankon ŋa. I kun ŋa ɲa wurerankon ŋa, kon ɲa wuruganan ŋa, Ibrahimu ɲa wuruganan ŋa. Warni Ibrahimu ga bugu imbendi moxon be, a ɲa kuruge Ibrahimu dangani, a ɲa ŋuɲerankaxu i kun dangani. As-safil, ŋuɲeranken ni kannan xaxay, al-mushriku, hilla kafano. Uruganan ni kannan xaxay, a ken ni tawhidi ɲemme ɲe. Xelebundanan ni kannan xaxay, ken ni tawhidi ɲemme ɲe. Ke jama xore su ka humante, kon ɲa xelebundanan ŋa, ken ɲa Ibrahimu ay. وإن جندنا لهم الغالبون. Idan Ibrahima ɲa xelebundanan ni kamma. Tunkanti Jalla wa Ala, i di tegen taga ni imben kuma noxondi, fi aylan na Ibrahim wutu na seda noxondi senta dangani. Nxa kamane wa dangani kebe ga demana. Hinya lankisi ŋa i kumpay kamanu ɲa demana, Ibrahim kamanya ha demana. Tunkanti, قلنا, o ku ti, يا نار, tunkanto da imben ga ŋoti yanke ɲimbe ke. كوني, ɲa بردا, ɲa moroya, وسلاما, a do kiseya, على إبراهيم, Ibrahim kamma. Imben koni ladan ni tawe ɲe xa a ɲa moroy ɲa Ibrahim kamma. Imben ladan ni torande ɲa, a ɲa kise ɲa Ibrahim kamma. Sen na Allah dangani, imben di toxe a na moroy ɲa Ibrahim kamma. Imben di tora a ɲa kise Ibrahim kamma, sen na Allah dangani. I kun makatini bat kamanun kisi xosay ŋa, bat kamanun makatina du kisi, xa Ibrahim kamanda kisi imben ŋa. Tawhidi ɲammen na kundwa. Idan, tunkanti Jalla wa Ala, o ti yanke ɲimbe ɲa moroya a do kiseya Ibrahim kamma. Mufassiruna num pankan ŋa konni, nanti a ga ɲi moroy mbane a so Ibrahima ni toro ne ti moroy dangi haqqe ŋa. Xa tunkan ga ti وسلاما, idan ke ani a ga maxa tora kita ti moroy xaxay. Ken mufassirun diga men ɲi Qur'ana ŋa ye hadiya sahanti xanta kamma xa. Wado. Walakin aya ke noxondi, arawanya ne istinbat ŋa noxondi. Idan tunkanti, i da i ti imbe ke dangani ɲa moroy do kise ya Ibrahimu kamma. Tunkanti, وأرادوا به كيدا, i da hera bure la muruti Ibrahimu ya. فجعلناهم الأخسرين, o di kun ɲa perdunton ŋa, kun ɲa taqdar kitanan ŋa, tawhidi ɲammen ɲa ni taqdar kitanan ŋa hilla kafanan kamma. ولا يفلح الساحر حيث أتى. Tawhidi ɲammen ŋa taqdar kitene hilla kafanan kamma, sunna gumen ŋa taqdar kitene bidan gumen kamma, batanan ŋa taqdar kitene kutanan kamma. Sere wurginti Alla komo sira taqdar kitene Alla komo buren kamma. Idan i kun ɲa perdinton ŋa, kun ɲa kisanan ŋa, ken ɲa Ibrahim, kun ɲa wurginten ŋa Ibrahim, kun ɲa taqdar kitanan ŋa Ibrahim, na sabun ɲa ni tawhidin kamma. Safati di فجعلناهم الأسفلين. Anbiya di فجعلناهم الأخسرين. Doro di ɲa ŋuɲeranko ŋa, doro di ɲa perdinto ŋa. I ɲa ŋuɲeranko ŋa, i ɲa perdinto ŋa, warni ga ɲi kebe kamma, a haqiqan ni ke ɲa kebe toxo ŋa ni hilla kappe. Wada. Ken palle, Safati di tunkanti, وقال إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. A ti n ke ni dagana yi katti n kaman ŋa, o cinna win kannana katta dingira ya, n xeeri ŋa no la ga bate ɲaana no ŋa. Mana ni dagana yi katta dingira ya, n kaman ga di ɲamar nan tin nan daga no kube, i warni daga yerenu. Qala kon moxon be, وقال إني مهاجر إلى ربي. N ke ni here gane katti n kaman ŋa, warni Ibrahim, a hay daga na dingira be ke ŋa ni Shami ŋuɲen ŋa, amma daga ti no limoyi, a daga ti maniya, kudo i ra ga daga na bate ɲaana moxon be, i ra ga tawhidun bangandi no moxon be, i ra ga tawhidin dabar moxon be. Idan haqiqa ŋa, a da hijira ɲa katti kaman ɲa, ma hijira ɲa katta minne, katta dingira limoya. Wada. Idan hatan pancen ŋa, kebe ga da here go ti dinan ŋa, a do kebe ga here go a ga hitana mundu no hatan pancen ŋa kundo me naxa. Tunkanti جل وعلا: ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. Anbiya yi di, o da ken kisi a do Lut, o di kisi katta ŋuɲen ŋa, ŋuɲe ke be o ga da xeerin didi ken ŋuɲe di, taga honun dangani ken ŋa ni Shami jamanen. Idan ken palle kita, Suratu Safati di, tunkan da xibarinden ɲa, nanti da ɲaxalini ti lemme ya, kebe ga ni noxen ŋa, ken ga ni Ismail ya. Amma Suratul Anbiya di, i da koyen ɲa dangani, ken ga ni Ishaq yi, a do Yaqub, i da Yaqub ɲa jida do a dangani, warni ken ni kisimaren ŋa dangani. Idan shahidi ɲo maxa kannan xaxay, ken ɲa, قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Ibrahim yere a ga ti i ho xoore ken da dabari, ke heti gare ya, ken maniya, at-tawriya, toxora wangande ga tawhidin bangandini moxon be. Ŋa jiki hame kitabe. Idan a ga da tawhidi yemmu ŋari ga wurgi kammundi moxon be, Ibrahim bane ga wurgi kusu ko manten kamma. An xa ga re no kusa ŋa ne debe su, an ŋa ne dingira su ya. Ɲi tonŋu ke kamma ke ŋa ni tawhidi ŋa wurginda nan ni Allah. Soro kuranta ŋurugini, i ra nta ɲanqandini. I ra nti imme wurugini diga mari nan ke ŋurugi. I ra nti imme yanqandini diga mari nan ke ɲanqandi. Wurugindanan ni Allah, yanqandanan ni Allah. Demandanan ni Allah ya baba. Tuge Allah kamma ŋa nuxusu, a da ŋa alhala su di, ma wurugen kota ŋa kiɲa ŋa nan toxo ŋa tonŋu ɲa kamma. Waba. Idan ken ni kannan xaxay, ken ni hillandin ŋa, i ga ti Ibrahim, i ga ti kubenu, i ga ti xiri nanti dare xa toxora wangandi ɲaŋi ke ya. A ga ti i ke i wa watunu kumbane, a da a ga ti mununu ku hoxore ke be hakene ke a yanda ke dabari, ken ŋa ni ɲokoso. Idan ku hillini Allah haqqe ɲa ni, ku hillini kannan xaxa di ga tawhidin bangandin moxon be. Inni saqim, i ra ga bantene moxon be. بل فعله كبيرهم هذا, banten palla ga ra golle be dabari, i ra ga hesene na tawhidin bangandi moxon be. Kudo ini i mununu ku na ko ya nanti mununu ani haqiqa ŋa tonŋu be kamanu he. Idan ku hilli ku ɲi Allah haqqe ɲa ni. Ken palle Sahih Muslim di, وواحدة في شأن سارة, bane a da ken ɲa Sara xibaran. Mana gare di toxora wangande ɲa na ken. A ti, فإنه, a ken ŋa Ibrahim xoni, قدم أرض جبار, a ke le xandun xoto ŋuɲa di, ومعه سارة, Sara wa kahinay. وكانت أحسن الناس, Sara ni soron po siren ŋa haram paro nukun. O danga suratu Yusuf di, o ga sehe Yusuf haram paren kamma, mufassiruna ɲugo, a do mu'arrikhuna ɲugo, i ga sehe Yusuf haram paren kamma do ko a do Sara. Na sabu ni Yusuf habani ko ya Yaqub, Yaqub xa habani ko ya Ishaq, Ishaq mani ko ya Sara. Wadih? Idan, kebe ga ni sarai, a haram paren ni siri, koy da kon moxon be. Yere ke farenti, Abi Huraira ga ra kebe hilla baka maxa, وكانت أحسن الناس سارة, a ɲi soron po sirenŋa. فقال لها, Ibrahim ti Sara danŋa ni, إن هذا الجبار, ke xandun xote be hay kene ke ya, إن يعلم, gella ga na ti, أنك امرأتي, nan ti an ke ni n ke kabu ɲaxare ɲa yi, يغلبني عليك, a wi n xelebunu an kamma. Wadih. Warni mufassiruna nun enda fana do shurahunu ke hadisa sharhun dangani. Iti ke tunka ɲugo a ɲi Misra. A jikun ɲi kannan xaxaye, sere su do yaxare su gari, yaxarin parampare ɲa gani, a wa ken tigini du dangana, a wa ragana kaman. Wadih. Tabani, i na ke ɲa moxo, da xarankare ɲa do karantiya. Maganta sere be do yaxare ga na ra ga na ɲi a yaxare ɲa ga na ɲi. An ta kiɲe ke ŋa wa to kama. A yaxe ɲa ga na yi, a wa ra ga na yi. Hotana ga na ɲi tumbare walla hotana a wa ra ga na yi. Nxa ga na ɲi a kamandi a yaxare ɲa ga do me, an ta kiɲe a yaxare ke a wa ken to xa kaman ma. Ala da ɲi ke. Walakin ke lada da gurja Sara noxun ŋa, a di dan ke lada gurja. Ken ɲa ni lada ŋa ɲa wo ɲa toxo ladi sare a yeti. Mo na yere ɲa hanu. Lada ŋa ɲa wo ɲa toxo lada en xaranta ɲa na sare a. Wadih. O debe lada ɲa ni ke yi a ra wa gurjeni. O xabila lada ɲa ni ke a ra wa gurjeni. A do sare a ŋa ma mengem. A ra gurjeni. Lada ni lada mbane. A sembente ɲa nda ke lada ya ti a ra gurjeni a do sere a ŋa ma mengem. Amma sariya ken ni wo sabatinten ni. Ken ɲa ni ku benu ga buttu, lada an pasanden dangani, a do bidi an pasanden dangani, in kare buttu xoreya, tonŋun ni bange ho ɲa yi, i a liŋi dangani, walla a su ni dangani, a su ni bane ɲa yi. Lada ŋa toxo lada a ra nta ɲaana sariya. Lada ŋa toxo lada a ra nta ɲaana diine. A toxo lada baane. Idan ke tunka ɲugo ni ladan kamma, sere be di a ga a ra ɲa gane do me an ta kiɲa a ga a ra ke ya, walakin a ga da sara ŋari haram poro be ga maxa, haqiren bono, a giri ke kamma. On ko tonŋunten ni kannan xaxay, ke fare ŋa ra ko moxo be o na ko ni ke ɲa moxo. Ke fare nti alayhi salatu wassalam. فإن سألك, gella ga nan ken tirindi, فأخبريه أنك أختي, a xibarin nanti an ken ni ŋa yaxare ni. An dan tirindi nan tan do kebe ga do me an mani ni su, a xibarin nan tan ni ŋa yaxare ni. فإنك أختي في الإسلام. Warna an ke ni ŋa yaxare ni Islam a gunno kon. Ke kan togora wangande ni gare e tikeya. Wa warna a ginya ne mani Islam a gunno kon. Wa فإني, Ibrahim ti ke عليه السلام, لا أعلم في الأرض مسلما غيري وغيرك. Nta fini Islam yan ɲan xotten kamma magantan ke a dan ke. Nke da nke ntana hara gano i ken totu. Xa hayndi Ibrahim a do tangayenŋa. Ama silami tanan tanonŋa. A ti nta fini nke tananŋa da nke ntananŋa silami ya ŋuɲan xotten. A se kan nan xa kamma, i tuwaxun ken fan kamma. I ke woni tuwaxun ga ke be di, i ke dan ke ɲa. A ɲi tonŋu ɲa kamma, xa alihala ɲi ke ya yi, jarabe ŋarini jarabe halle, a halle nan kisi i mbimbiye ŋa, hayinda hay gari wara ke di, a di xoje dunken xaxa. Muminun xo nan na jarabe ɲa noxon. Wajibi ɲa ni duna ɲanan kaso ɲa, ko xe fare ŋa ra ko moxon be alayhi salatu wassalam. An ga ne baka hodi, allo no ho al. Waba. An ga na an ga nta kundun ŋa, an ga hatajini, an nan pinu ɲa ga mundu. Gelli tubun bange ŋa woni. An ke badan na linŋo yedi. Ho hontan kamma, xe farun jarabiya, muminun jarabiya. فلما دخل أرضه, bire kebe Ibrahim garo ke kandun kote muɲandi. رآها بعض أهل الجبار, xannun xote ke dunkonu ɲugonu kunda sara ŋa. أتاه, kelli xannun xote ke. فقال له, a ti xannun xote ke danŋa ni, لقد قدم أرضك امرأة, yaxare kelli an ke ŋuɲandi, لا ينبغي لها, an ta hawlanta ken yaxare danŋa ni, أن تكون إلا لك, a na ɲa ma ga nta an ke ɲa danŋa ni. An ta wa sere su maxa ma ga nta an ke. Tangandanan ni Alla yi, haqiqan konnen ni tonŋun ɲa. Alla nta tonŋun konni tanan na tan ni ke a tegirini. Alla nta tonŋun konni tanan na ti an da darsu ŋuti kamma. Xo n ga ra ko moxon be, Alla ho ka fambutten ŋa, xa Qur'ana ŋa yan fasaren ta toxono, a da sahanten sarhun ta toxono, tanta ke manken ŋa. Marandano ɲugonano ŋa, soro ɲani maxa ku benu ga yaxarun mundini kattiya. Kun ŋa no ŋa. Jenen killen kam moxo. Bannanu ɲugo xano ŋa, lemburu ŋi maxa ku benu ga dagana yaxarun mundi kattiya. Sere tegerinde ti keyi, a ga da ɲan jikkun ɲagani taxu sawara. Ken ga Alla nta hoho ɲana Alla ga makke be raxu. Ke yonki be hakene ke Rabbul Alamin nga da gari hanta baka bagu kotan kani. Waba. Abugu kotan ŋa makiɲe sorano ŋa kunŋa a ɲini kunŋa munda nkenan karanken kanen kay makati hoho dabar ninŋa anken karanta dabar na a tinɲa ga makiɲe. Kumban nanu ŋa no ŋa lemburu ŋi maxa i ni maxa ke bane. I ga wandi a kummundunu kati a jenen killen kamma. Koni bonen dan ke ɲa kita an gollen ŋa ɲa ke an ga yaxaru mundunu katta sere ŋa jenen killen kamma. Ayi go ɲa na di sutura dan suturu minna. Adam falaki an ga tina dan suturi. Badanna mukya nanti di katuwa. Gelli gadan katun ken tan tun dan toxo tun xa an melle mure sutuna toxo di ni katta. Badanna mukwa nanti di xata baka debendiya. Badanna mukwa nanti di taxundu jonga lemburaxo. An ken banna Alla ga da ken nabure be kinanga an ga xawar janna xo bono tay. An xa daga na dabari ke moxo adi. An daga na dabari ke bakaram ke adi. Awa daga nan nan na yaxaru na xati adi. Tumbaren tano sasa. Ken ga wona ta daga nan nan ka komen tano. Awa seti na to ke. Ken nan ka nan baga moxo su di. Idan, ikhwani, ke hibe hakene kawano gelli nan kaso hankamanu ɲugono maxa, ano bannanu ɲugono maxa, har len kawano. Nke man toxo ko, man jamane toxo ko, man ko, kanne ga heti ga koy, walakin o jukko ti toxon konne. Ke ga Alla daga moxo ɲen ke ya. Maganta kebe ga na garan koni nan towa toxo konni, ken ga o ku jukko ti na sere toxo konni. O wa ritin ko sari an ga da arti moxon be. Idan kelen bureri katta tunka ɲugo xandun xote ke a ti yaxare ra ŋuɲende. An ta wa seren dambe suda magantan ke ɲa dangani. Ke ga ɲa noxu be, fa arsala ilayha, tunka ɲugon da xinde ɲa katta yaxare ke ya. Ke ŋa ni Sarai. Fa utiya biha, i ri ti yaxare ke ya katta tunka ɲugo xandun xote ke ya. Ida. فقام إبراهيم عليه السلام إلى الصلاة. Ibrahim a sigi katta sallen ɲangen ŋa. Ina. Tonŋun ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam ni Ibrahim dina ɲa kamma. Fare ni hi gana hammi sallallahu alaihi wasallam a jawno katta kannan xaxaya sallen ɲangen. A ni har jihadun noxondi hingana ko tatini bila dangan o tumandi ti sallen ŋa. Salla a tinga kinen sallen kiron canni. Lume wa sallen noxondi sere sunta to maganta sere be gana lejimi. Hakkara taxe wa sallen noxondi. Tintollen maxa sallen noxondi warni komen di kaman nan tintangani sujudendi haxatin biya. O sare an da dengen do danga nan nan duwa nan toxo sujuden noxondi. An ga rabun xanne a muku nan toxo sujuden noxondi a koni an ga xanne sumu ka ke man nan duwa an xannen. Haju be ga ŋa. Ke tindan ɲa xella ga na ŋa de. Bal nu kubenu ga maxa ŋa ma kila kita laga do ga sa kattan kama ŋan sujuden noxon. An paju, an paju ɲano. Watte be ga ŋa. La sammi xote be ga ŋa, gollintanŋaxu be ga ŋa, laga do ga sa kattan kama ŋa. An pasuntan nan daga taxu modinta alba jasa temure. Wa i wattu xosoro jasantoye ma duna ga ngiri kotan. Idan Ibrahim hangere a jo katta maniya, katta sallenŋa. A giri katta sallenŋa. فلما دخلت عليه, bire ke be Sara, a ga ro ke tunka ɲugu xandun xote kamma. لم يتمالك, a ma kati na dumara ga da Sara ŋari haqqira bononte ke bono hilla. أن بسط يده إليها, a di kitten ŋa da ken putu katta Sara ya. Nanti wa Sara i wa ragana. فقبضت يده قبضة شديدة. I da kitte kera ga lagande ya kebe xotengani. Laganda na da kittella. A ri riwaya tana nanti kitte ke kawa. Kitten konto kiɲamaniya katta Sara. Na mu i ga na kittella ga kawa na nonde. Inta me girdi. Wa do. Idan a ga ri kitten putu no kube i da kitte kera ga maniya lagande ya. Nxa ke su ko humanten de, tawhidi ɲammu ma Ibrahimu batude nanti Alla ni mi haju munde. Ke su ko humanten de tawhidi ɲammu ŋa i ma Sara batu ni haju munde. رضي الله عنها. Walakin kannan xarani hanqiran wado bidangumun naxa. Ti bari manda modu gore walla hotana kayfi go ɲanga hagatinŋa. Ay mbella da tetten cubin xa ma kiɲa ken duganen bane na usanta xa batu. Makke antanonŋa. A ken tine deben tuma o hatan xa modu hore kente ho kite na usanta xa batu. Hankamanu ngari deben di zo gama sagallen to kayda suragan kayda ken to ne mahara tirni. A ga ternen noxonda a gari hankamanu ŋa dangi mahar ki mani nan maxa. Wani horono du ku horoma. Kenta ko ni nan ta kama ni bati hoy gella gana har Alla ko mosreya. A tere jin kamma Shafi do tumandi ken. Imamu Shafi'i rahimahullah bi rahmatihi alwasi'a. A to gana seren ŋara ga kampi kamundo ŋuɲanna ba. A ga tere jin kamma ko be ga jiri da halle. O maxa kawa i hana nan ti Alla ko musirani de. O na gollum balle Qur'anan do sunnan kamma, yani Qur'anan do hadithan kamma. A do kun ŋa na gemu o na ti Alla ko musirani xa heti Alla i jonta batta de. A di gama gemu shaytani bane an ti Alla ko musiren me. Ahami. Idan Shafi do laga yandi keya. Idan kayfi ɲa kene ka ga ɲami Ibrahim dangana da gira ga sallini Rabbul Alamin anda toɲaŋundanan kitten ŋa da ken tigiti. Amma kati ki ɲa ka gumenŋa. Wa hakada kayfi andi Sara ga dangana. Dalile ɲani ke ya gare so an ga da du tigiti ma Alla ga dan tanga. Yaxare su a ga da du tigiti, ni ran kampen tigiti ma Rabbul Alamin an ga dan tanga. Wa hakada du tigitana ŋaru bada i na ke ɲa moxo adi. Dimma kebe Maryamu ga da Jibrilu ŋari hadamaren tewran kamma di kam moxo. إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Waba. Idan yaxare su a ga ni du tangandana xarenŋa, an ga kanu Alla nan ɲiran kampen tanga ma Alla ga dan kisi, ma Alla ga dan tanga. Nxa ŋa na du la waraga. Hijabu heti, digamun ta korosini, bugu moxon ta korosini, terendi moxon ta korosini, soyi moxon ta korosini, a do deben ŋa koyi daba moxo. N ga na ti daba moxo, a manan peti nan ti nda hadamaren ma ɲa daba ŋa. Yala seren ŋa ti ni daba nda ŋa ni ti bari mando buga an xasa kunduwa na ka fanta wa xasa na kunduwa. Walla an ŋa to an ta kentuwa. Yala seren ni daban katta nan ti lenki nda ŋa bugu debe nda an ta ɲi doro an ɲa kunduwa. An ta jarabini ke su ko manten ŋa. Nxa ŋa na setan da bar daga nan ŋa katta yeren ŋa. Idan n digamen manan ni kannan xaxayi, Yugonu ŋa di, i di kore lawara, i wa do debe ŋa moxo be ga liŋi dana di ke duna xoore noxon di. A na dinki a yanga kundu ŋa, ŋa da alam tanke ken ga han toxo ma konere. Waba. Idan, ikhwani, sere su an ga dan du tanga, an ga dan koren tanga, sariyan tanga moxon kamma ma Alla ga di tanga. Kan ga na du lawara, i wala walle fasidunun dangan. Alla ga no tanga no kisiken. Idan a kitten ŋa i ga ken laga lagande ya kebe xoten gani. فقال لها. Tunka ɲugo kandun xote ka fi Sara dangani, ادعي الله أن يطلق يدي ولا أضرك. A ti Alla ɲaaga i ni n kitten ŋa i na ken ŋara, an caagi moxon di, n kitte ken na saagi moxon di su n ta n torono. Layidu ɲa kene. ففعلت, Sara da Alla ɲaaga tunka ɲugo kandun xoten ŋa kitten na caagi moxon di, فعاد, kitten caagi ɲa moxon di, ken palle a ken xa sage kitte ke hutunu katta Sara kata. فقبضت أشد من القبضة الأولى. I da kitte ke raga ta hillandin ŋa gube gan xoto dinan ta ta hanan. فقال لها مثل ذلك. Tunka ɲugo kandun xoten da kemme koni Sara danŋa nan tana Alla ɲaagi danŋa ni kitte ŋa na sagi moxon di n ta torono. ففعلت, Sara da ken ɲa, فعاد, kitten caagi moxon di tunka ɲugo kandun xoten ŋa sagi kitten putunu kattey ta sikkandi ŋa gadi. فقبضت, kitte ke a rage أشد من القبضتين الأوليين. Nusa be ge maxa الأوليين. واضح؟ أشد من القبضتين الأوليين. Kitte ke rage lagande ya kebe ga n xoto dinan ta lagande hano ku hilliya. فقال, tunka ɲugon ti kandun xote ke, ادعي الله, Alla ɲaaga, أن يطلق يدي, n kitten ŋa ken na laware. Alla ɲaaga, a ni n kitten ŋa ra an ŋare. فلك الله, Alla wa n ken danŋa ni kunande ya, mana ŋa kunana ti Alla ye, ألا أضرك, n ta n torono gelli kita killen kitten ŋa na sagi moxon di. ففعلت, Sara da Alla ɲaaga ta sikkandin ŋa, وأطلقت يده, kandun xoten kitten ŋa a laware. Idan, ke ta sikko ɲa kayfi ŋa ke ɲa moxon. A ga di kitten kita ta sikkandin i moxon di, ودعا الذي, tunka ɲugon da yemmen xiri, جاء بها, yemme kebe do Sara gari kattey. فقال له, kandun xote ke ti, idan ke hare danŋa ni, إنك إنما أتيتني بشيطان, an do seytaane ɲa li kattini. An linke ti seytaane ɲa yi, ولم تأتني بإنسان, an mari kattinŋa ti hadamarenme ya. An do seytaane ɲa linŋa, an do hadamarenme marinŋa. Warni n da la kay hiya. An da la dan toxo yi so ani bani. A ta danŋa ni فأخرجها. Tokken taxa ke danŋa ni re xadi de, ke bugandi من أرضي, gelli muɲen ŋa, ma do mi yaxarun lagana. Ay manti na bugandi bakkano, an taxa tokki muɲen diya. A ta danŋa na bugandi bakki muɲen di. Nxa ke su ko mante joten do kannen ŋa harsa hon maxa ɲawo. وأعطها هاجر. A ta danŋa ni kinin day Hajara. Idan ken paxa da Hajar, a da ken kini Sara ya. Tunka ɲugo ke ti i hare ke danŋa ni, وأعطها, kinindi ke ya Hajar, tumbara xaren ŋa ken ŋa ni Hajara, warni ken da ni Hajara wa maxa maniya tumbara ŋa ken paxa ti. Waba. Kandun xote ɲa ni. قال, a ti, فأقبلت, Sara jonko yi, تمشي, a ga terne. فلما رآها إبراهيم, bire kebe Ibrahim ga da ŋari, عليه السلام, kisen ŋa kamma, انصرف, a yille. Mana, salle ɲeme kita, a yille. فقال لها, a ta danŋa ni, مهيم, mani xa na an ken pincani. Ay gonu ŋa tini Ibrahim hanan da ke kalma koni. الله أعلم, مهيم goni. Ani kan nan xaxa ما شأنك وما حالك. Mani nan ken pincani ŋa, mani nan ŋali halan ŋa. وما قصتك, mani nan qissa ŋa, mana ni kiya. Qalat khayra, Sara ti a ti n pincanen ni xeeri ya yi. Kaffa Allahu yada al-fajir. Alla da yango buri ɲaŋana ŋa da kitten ŋa da ken tigi ti bakkin maxandi ŋa. Wa akhdama khadiman, a da xidimandana, a da ken kinoya. Qala Abu Hurairata, Abu Huraira ti, fatilka ummukum, ken xidimandana be ga kini, ken ɲa na xa mayi, ya bani ma'i samai, ya kammun jillenmu. I wa tini Arabu ɲa dangani kammun jillenmu. Warni i damben xalasiyen dangani, a di maxankuton xalasiyen dangani. Kammen jin xalasinten ɲani, i da ni wa tini Arabun dangani, banu ma'i samai, kammen jillenmu. Wado. Ay gonun xa ga daga i ti ay dabanun gaben ɲani maxa. Daba gumen xa hatajini katta kannan xa ga kammen na li sokken nan punti. Idan oy hatajen ŋa katta kammen jinŋa i ti ken ɲani ga ti dangani kammen jillenmu. Ay gonun xa ga daga i ti Ansar nu ɲa karagaranta hini keya. I tini Ansar nun bane an dangani banu ma'i samai. I ti na sabun ɲa i kismay bano ken ŋa ni Amir bin Haritha bin Imr al-Qais bin Sa'laba bin Mazin bin al-Azdi. I ti ke tuinten ɲi nanti mani, nanti watina dangani ma'u sama kammunji. Waba. Idan nanti Arabun ni gabena ke a kamma. Idan qissa ni ke ayi, Hajar a kini ko ya kini Sara. Ken palle Sara ma warjaga kita hane, a da a kini Ibrahim ya, ken palle Ibrahim da a sigi du dangani maniya, ko je dun ke ya. Idan Hajar ga da warjagan kita, Sara ma warjaga kita suigan daraga, Ibrahim da ŋa raran taxa toxono ŋa kita, ken paxati a da maniɲa, a da do lemme ŋutu nan dagi wara Makka. Wado, idan limoxo ni ke ayi, wa hakada lebunta Sara haqqen du xo suxe, yaxare su ga da ŋa suxunu. Xo suxen laxotono dinanta hoya. Wa hakada ke hiti lebu ya Hajara ga haqqen di, ku benu ga Arabu la katta nanti tumbare yaxare lemu ɲani na kundu a tonŋunta ke di. Wado, tonŋunta ke di Ibrahim, a da maniɲa, a da Hajar, a da yaxiya, yaxu sahanten ɲa. La katunde suntano ŋa, qissa ke noxondi, wa hakada urgin taxunta tanan dangani ke di maganta tawhidi ɲamme. Qissa ke su ko mante urgin taxun na ko dangani tawhidi ɲamme bane. Bonen tuna ko dangani qissa ke noxondi ken ni hilla kapana bane. Idan ikhwani, ku siti be hakene ke haqiqa ŋa ko yeti maniya ko yeti gawi. Kuni toxorawan gambi ɲayi, a ga ti i wa watunu xumbane, a da ga ti mununu ku hoxore ɲandi kara, a da ga ti Sara dangani, an dan tirindi ti ŋa yaxare ɲaana ŋa, idan ku yeti garu ya kuni maniya, toxorawan gambi ɲanu kuya tonŋun la ga bangene moxon be. Ibrahim da hillon dabari tawhidi ŋa sabatin moxon be. Hana inni saqim i ra ga bantene moxon be. Hillandi bal fa'alahu kabiruhum hadha, kenna i ra ga tawhidin bangandini moxon be, na mununu ŋa ni la xosontaxun ko. Wa hakada, a nan ta dangani an nanti an ŋa yaxare ɲaana ŋa, kenya i gi koren tangana moxon be. Na sabu ɲa an tawhidin tanganden ni wajibi ɲa an kamma, an koren tanganden xa ga ni wajibi ɲa an kamma. Bonen ŋa suxanbali ndangani kebe ganta suxuni koren. Loxontaxun ŋa dangani, buttin xasan ŋa dangani duna, sado laxara xallen kani. Ɲa suxana ɲe, o ma tanna ɲa turunte, do tanna ɲa suxana ɲe. Warni hatan pancen ŋa turundo suxen xa naxa. Wado. Suxen ni kannan xa ga yi sariya ŋa ra moxo be mundan maxa. An koren ga nta xawa ŋalli ba maxa ŋari non. A ga nta xawa ŋalli kebe da maxa ŋari kendi. A ga nta xawa ŋalli jama be da maxa ŋari kundi. A ga nta xawa diga o menu konnu kunna ma bugara kendi ke a ni suxana ŋa. A ga n xawa kebe ɲaana batiye a na ken dabari. Jikku sire be ga n xawa maxa ken na ɲa maxa ke a ni suxen. Walakin an da bugu sara ke noxondi na ɲa hotana, ken ŋa ɲaana turun none ɲuga do watten none ɲuga, Alla ga no tanga no kisken. Amma suxanbali ken ta gello dinan ŋa, nanti ke xoni ti horaxu ɲani ke kandi liberté malla mantana. Ho ho gallin kebe da yaxaren be ga sawaran kene ti duya, Ke kama ŋali hala Alla ga no kisa, Alla ga na silaaminu tu sikki sayi. A dan ke hete alhale ke be tiganten ga ni, an ta tigene xa ga abadan. Idan ikhwani, honne ani ke ya gelli maniya, gelli Ibrahim a maniya, a bonco ŋulli moxo ŋa Makka, i qissa ɲugo ya gelli, ku darsu ni sikko ɲi ken ɲa yi, darsu baane sunxaso noxon di, a do Alla danginte ke darsu, a do lenki darsu. Walakin Ibrahim qissa ŋa, suratu Ibrahim di a ma ɲeme, insha Allah, Alla ga na kotarinten koyoyi, o wa daga na do qissa ke na timmandi, insha Allah. Kotarinten no wa kirnana, ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. إن شاء الله، Alla ga na koyoya warni. Hadisa no kube no ga ɲamun nani xara. Yani Ibrahim qissan tu ti ke ya. Walakin ke aya ga ni jongini tu kube no ga ɲamun nana haqqe be xara kundi. Kudo na hame kita, o na taxase kita. Kun ɲugo a hay kene ke ya. Alla ga na xeeri ɲa ŋo dangani, Alla ga na sutura ɲo dangani, Alla ga no juidi, Alla ga no sabatindi tawhidin kamma, Alla ga no sabatindi sunnan kamma, aqidatu salafiyya, Alla ga no sabatindi a kamma, Alla ga no kisi hilla kafe, no tanga bidiya ŋa, no latonni baka Allan kute ŋa, kute ga na ŋaro maxa no kubaro de wonta, Alla ga na tubun no ndoda. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.